Ishirahamwe Butracop rihurikiyemwo n'abakora imirimo itandukanye harimwo kwiyunguruza, uburimyi, ubworozi n'ibindi, ryagize ikiganiro ku banditsi n'abamenyeshamakuru ku bijanye n'uko bagiye gushyiraho umugambi wo kongeza abakozi bashika 100 mw'ishirahamwe ryabo, bashyireho n'uburyo bugezweho bwo gukontorora ingendeshwa bakoresheje application yitwa Safe Transport. Ubu buryo buzoza kugabanya amakosa yahora akorwa n'abashoferi bamwe bamwe, maze iyo application ikaba izoharura amahera ifatiye ku birometero ingendeshwa yakoze. Uyu mugambi wa Safe Transport ni umugambi uzoza kugwiza umwimbu, kuko ubwa mbere, nk'uko twamye tubivuga, ubwa mbere kubera bizoba biri informatisé, bizotuma abantu bagomba kwiyunguruza ubwa mbere bibaha umwanya w'ibikorwa bagomba bakore, kuko hajya bahora bamara umwanya bategereye umuntu azohamagara imoto akiri muhira, imusange muhira cangwe bahurire mu nzira. Gutyo bice bituma umwanya w'igikorwa cyiwe yariko arakora ugabanuka. Ikigira kabiri kuri uyu mugambi, ikintu uzofasha kubiyunguruza, ibiciro uri kuraraba kubiyunguruza bihindagurika ku mwanya ku mwanya, aho ata biciro twovuga bisanzwe bihari kubiyunguruza ku mapikipiki. Ariko aka kanyabwonko kamaze gutangura gukora, ibiciro bizogenda biharurwa bivanye n'ibirometero umuntu agenze. Ngo nubwo bariko bakora batiziganya, hari ibyo bakeneye gufashwa. Kuri leta basaba kubafata mu mugongo, ku bimenyeshamakuru n'amaradiyo babisaba ko vyobama hafi mu gushikana kure imigambi yabo. Kuri ANACOOP nayo bakayisaba yuko yobishingira. API bayisaba kubahuza n'abandi banyamitahe kugira ngo ibikorwa bakora nabo bashobore kwisununura. Bamwe mu bakozi bakoze neza bahawe ubushimwe butandukanye nka telefone, ibitenge, amabido, ikinga n'ibindi. Aba bakoze neza kugira baronke ubushimwe batubwiye ibanga bakoresha, maze bongera baranatubwira n'akanyamuneza bafise ku bw'izo ngabire baronse. Kugira nje mu baronye ibihembo ni uko nkunda akazi, nkitaho amafaranga ya nyene icyuma, nkamenya neza yuko versement idashobora kuba gwanje, nkitaho kumuha amafaranga yiwe uko bishoboka. Nicyo cyiza nkora kugira niteho nje mu mugwi nyene w'abakora neza, bifashe kuronka agashimwe. Na je ndanezerewe cyane cyane rwose vraiment, kandi byatari ndishimye rwose, ndashimye. Wemera kuyitanga ugakora ukunze akazi, nkakora nkunze akazi. Ndanashimiye cyane, ahubwo ubu bushomeri bugiye guhera, kuko bugiye kugabanuka, kuko nzoba ndaronsa aho nzoza ndakora n'1000 co bisitse ku moto atabonetse. Bagenzi banjye, icya mbere nobahanura ni uko batoshira imbere inyungu zabo. Icyo ni cyo kintu cya mbere nobahanura. Icya kabiri ni uko bokunda akazi kugira ngo nabo ejo baze bagire heza. Muri make ntibavuge ngo uwo mwanya niwo bashaka ko botera imbere, ariko babanze bakore kugira ngo ejo bazobe ari heza.